Meridian Thomas o Sir Gar, dwi wir yn mwynhau fy hunan ar hyn o bryd ynghylch y defed gyda'r trinwyr ifanc am ddosbar. Odi, mae mor gymaint o bleser i weld yr bobl ifanc yma yn dangos diddordeb a bod mor... Maen nhw'n dangos gymaint o bleser yn ei gwaith. Maen nhw wedi balchder yn ei gwaith. Maen nhw wedi bod yn paratoi ers wythnosau am heddi. Mae'n rili yn dda i weld gymaint o'r ifanc a'r clas mor cryf hefyd. A ni'n gweld nawr Emily Rhys yn dod mewn, a Llys Genhades yn dod i gwrdd â'r trynwyr ifanc yma. A chwarae teg, rhoi amser i'r bobl ifanc yma, mae'n mor bwysig. Ie, wel dyna sy'n bwysig yn y fe, bod drwchwch ar y cefnogaeth sy'n rownd yr ring yma hefyd yn y fe. Mae gyd yn dangos maint o cefnogaeth sy'n mynd i helpu'r pobl ifanc yma. Mae'r dorf yn anhygoel, chwarae teg. Profiad dwi'n siŵr dyw'r arddangoswyr ifanc yma byth yn mynd i anghofio. Na, gobeithio nawr ar ôl heddi fydda nhw yn awchus i wneud y cystadleuaeth eto ac i gario ymlaen i'r dyfodol i gael cadw'r sioeau hyn a sioeau lleol eraill i fynd hefyd fel bod y dyfodol i'r sioeau. Mae'r sioeau bach yr un mor bwysig a'r sioeau mawr. Ond nawr mae'r saith ar y rhestr fer. Lle ti'n credu mae'r beirniaid Eirwyn Richards, Cwm Cylynen a Nesbly Roberts yn mynd? Wel, mae'n credu bod y Blue Texel mae fan hyn yn tynnu'n llygad i gyda'r ffordd mae wedi arddangos i a'r ffordd mae'n dal i. Iddo Olwen Roberts, Llangynnin, St Clair. Ife? Ti'n iawn! Dyma hi wedi mynd fyna. A llog y merchiad yma. Wedi troi'r o'n mas yna, wedi trymo fe'n berffaith. Mae'r pob beth, just bach yr extras i gyd, yr glitter, yr coler coch, mae'n just tynnu llygad. Mae wedi gwneud jobyn ffantastig o'r o'n. Mae Olwen a'i theulu wedi bod yn arddangos ers blynyddoedd maith a mae'n gwybod yn iawn beth mae'n neud. A drycha'r ddafa, yr oen yna nawr, mae'n sefyll, cos ym mhob cornel, mae Olwen yn gwybod beth mae'n neud yn dwi. Odi, mae'n arddangos yr o'n yn berffaith. Mae'n o'n pert i ddechrau efo, ond mae wedi paratoi arfer dangos yr o'n yma. A heddi nawr mae'n dangos unan ar y gorau. Wel, diolch o galon Rydyan. Na i wedi cael sgwrs gyda Olwen ar Wel Olwen. Llongyfarchiadau mowr iawn i ti. Dim dyma tro cyntaf i ti ennill sioe? Nage. Sa'r gwaith ti wedi ennill y sioe fawr yn y gorffennol? 3 waith, 2 waith, beth fel la. Sut ti yn gwneud i? Beth yw'r gyfrinach? Sparkles. Sparkles! A mae e'n sparklo na ti fyd? Yr oen a bethau? Diolch. O sut wyt ti'n cael nhw i arddangos i hunain mor ddach? Mae'n dawel, mae'n gwrando'n dda arno ti? Wel, ti'n dod yn mewn am 3 wythnos a dod i arwen nhw gynta, a dod i nabod nhw gynta. A mae'r bryd yma'n agos iawn at y galon di? Mae'n agos i fi a fy mrawd. Wel, llongyfarchiadau mowr iawn i ti. Diolch. A joio'r sparkles yma. Rhaid fi drio cael beth erbyn fori. Diolch. Llongyfarchiadau, da iawn ti.